Diyos maray na hapon po sa indogabos mga tugang. Maluhod po kita para sa orasyo emperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, Aki patin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day imi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang nabilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, din kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Thanksgiving for all the blessings offered by Christoph B. Perez, for a successful operation of Josefina Magdaong, offered by Francia Arcayera. Pasasalamat offered by Romel Pelgone, Robin Linda M. Liovit, asin Bueno mga liag family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. Bueno mga liag family, Norin Futalan, asin Guillermo family. Para sa kalag ni David Sr., offered by Agripa and Almilia family, asin para sa kalag ni Ernesto, offered by Ruben Linda Liovit. Ngunyan, iyo po an ikaduhang Domingo kan Kwaresma. Matindog na po ang gabos, asin sarabay niya itong awiton ang awit sa pagpuod. Sa Diyos ang tuyang Ama.
Punan niya to an sa tuyang selebrasyon sa ngaran kanama, sin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesucristong kagurang nanta, an pagkamot kang Diyos, asin an pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Marahay na hapon man po, Father. Ako unta an sa tuyang mga kasalan, nganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin makapatawadan sa tong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, nagtugon ka sa mo na hinanyugon an padangat mong aki. Pagkaniguang an puso mi pabasugon kan sa imong tataramon, tangahaning huli sa malinig na espiritual na pakasabot, magugma kaming magmansay kan sa imong kamurawayan. Huli kay Jesucristo, kagurang na niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay si nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, madadangog niya to antipan kan kagurangnan ki Abraham. An panuga na magkakaigwa siya nin dakol na kapag-arakian. Nagpapagirumdum ini sa tuya na ang Diyos dayupot sa iyang mga panuga. Pagbasa sa libro ni Henesis. Dangan dinaranin kagurangnan si Abram sa luwas asin tinaraman. Hilinga ang kalangitan asin bilanga ang mga bituon kon kaya mo. Siring kaiyan kadakol ang magiging mga kapag-arakian mo. Nagtubod si Abram sa kagurangnan asin huli kaini, ibinilang nin kagurangnan ang pagtubod ni Abram bilang sarong katanosan. Dangan tinaraman nin kagurangnan si Abram. Ako ang kagurangnan na nagkuha sa imo sa Ur kan Babylonia, tanganing itao sa imo ining daga bilang sa diri. Alagad naghapot si Abram, O kagurangnan Diyos, paano ko maaaraman na mapapasako ini? Nagsimbag ang kagurangnan. Darahan mo ako ning sarong baka, sarong kanding, asin sarong karnero na anas 3 taon an edad, sa kasarong salampati asin sarong agbaan. Dinara ni Abram sa Diyos ang mga hayop, pakatapos binaraak niya ini, gabos, alagad dai niya binaak ang mga gamgam. Tinaralay niya sa 2 linya ang gabos, ang kabaak na nasa sarong linya, kahampang kan kabaak na nasa saruman na linya. Nag-arabot ang mga buitre, tanganing kakanon ang binaraak na mga hayop, alagad binugaw sinda ni Abram. Kansulnop na ang aldaw asin madiklum na, sarong nagaasong koron sa kasarong naglalaad na karaba ang biglang nagtunga, dangan nag-agi sa pagultanan kan binaraak na mga hayop. Sa oras na ito, nakipagtipan ang kagurangnan ki Abram asin nagtaram. Nanunuga ako na itatao ko sa imong mga kapag-arakian ang bilog na dagang ini, magpuon sa Ehipto, sagkod sa salog ni Euphrates.
An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan iyo an sa kong ilaw asin kaligtasan. Si Isay an sa kong matatakutan. An kagurangnan iyo an pailihan in sa kong buhay. Sa kiisay ako matatakot. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Danguga ako kagurangnan kun ako mag-apod sa imo. Mahera ka asin simbaga ako. Kan ika magtaram, madya sambahon mo ako. Nagsimbag an puso ko, kagurangnan madulok ako. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Dei ka magtago sa ko, dei ka maanggot sa ko. Hari pagsubulan an sa imong surugoon, ikaan sa kong naging tabang. Hari ako pagpabayae o pagsikwalan, o Diyos nin sa kong kaligtasan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Minatubod akong mahihiling ko ang pagkamarahayon nin kagurangnan sa daga nin mga nabubuhay. Magsarig sa kagurangnan, magmaisog pakusugon an puso, magsarig sa kagurangnan. An kagurangnan sa kong ilaw asin kaligtasan. Sa ikaduwang babasahon, sinasadol kita ni San Pablo na pakusugon an satuyang pagtubod. An pag-arog ni Kristo, asin ang pagsabuhay bilang mga aki kan Diyos. Nagtataram siya na ang premyo niyato, iyo ang buhay na daing kasagkoran, kaiba ang Diyos. Pagbasa hali sa surat ni San Pablo sa mga taga-Pilipos. Mga tugang, mag-arog kamo sako. Tandaan nindo ang mga tawong namumuhay, susog sa arugan na ipinahiling ko sa indo. Dakol ng beses na sinabi ko ini kayto sa indo. Asin ngunyan, may luha na sinasabi ko giraray. Kadakol ang namumuhay, na rinaraot ang kahulugan kan pagkagadan sa krus ni Kristo. Kapahamakan ang aabutan ninda, hulitan ka mautan kan sa indang hawak, iyo ang naging nindang Diyos. Ipinag-orgulyo pa ninda, ang dapat nindang ikasupog, asin ang iniisip sa naninda, iyo ang mga bagay digdi sa kinakban. Alagad kita mga tagalangit, nagahalat kitang umabot, halit duman, an sa tong paraligtas. Si Hesu Kristo nakagurangnan. Rinibayan niya an sa tong malalapao na hawak, asin gigibuhon niyang arog kan sa iyang mamurawayo na hawak, sa paagi kan kapangyarihan, na ginagamit niya sa pagsakop kan gabos. Kaya, namumutan kong mga tugang, kamo na hinihidaw kong gayo, na sa kong kaugmahan asin sa kong orgulyo, magdanay kamong pusog sa kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog kay San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Ipinag-iba ni Jesus si Pedro, si Juan asin si Santiago pasiring sa sarong bukid tanganing mamigbi. Bantang namimibi siya, naliwat-an siyang lalawgon, asin nagin nakakasulang puti an gubing niya. Dangan biglang nagtunga ang duwang lalaki na nagipag-ulay sa iya, si Moises asin si Elias, na nagpahiling sa langitno na kamurawayan. Pinag-urulayan ninda ang nagdadangadag na kagadanan ni Jesus na mangyayari sa Jerusalem. Maski grabe ang tungka ni Pedro sa kakanmang kairiba niya, pinirit nindang day magkaturog, kaya nahiling ninda ang kamurawayan ni Jesus asin ang duwang lalaking kaiba niya. Kan naghahali na ang mga lalaki,
nagsabi si Pedro kay Jesus, "Kagurangnan marhay na uya kita digdi, tuguti kaming maggibo nin tulong payag. Saro para sa imo, saro para ki Moises, asin saro para ki Elias. Alaga daing niya aram an siyang sinasabi. Nagtatarampa siya kan lindungan sinda nin panganuron. Natakot ang mga disipulo kan tahuban sinda kaini. Dangan may tingog hali sa panganuro na nagsabi, iyo ini ang sakong aki, ang pinili ko, danguganin do siya. Paguntok kan tingog na hiling nindang sulo na sana si Jesus. Day ninday pinag-usip sa kiisay man, kan mga aldaw na ito, ang nahiling ninda. Mga tugangan marhay na bareta, kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na hapon sa Indogabos mga tugang, nasa ikaduwang Domingo po kita, kaining panahon kan Kwaresma. Asin ang Ebanghelyo sa gabos na ikaduwang Domingo kan Kwaresma, perming manunungod sa Transfigurasyon. Maski na nga ni ang ikaapat na Domingo, kan Kwaresma na inapod niya to na Laetare Sunday, nagbabago ang pagsulog ni investidura, nagiging pink, tangani na imarka so katahawan kaining Kwaresma, pero ngunyan pasana na ikaduwang Domingo, pinagtatawa na kita nin preview kung ano ang mangyayari sa Easter. Ninhuli, taining transfigurasyon ni Jesucristo. Si Jesucristo na nagbago ni lalawgon, asin man kan siyang gubing, sarong imahin ini, kan pagkabuhay niya liwat, na iyo ang pinagseselebrar niya to pag-abot kang Easter Sunday. Kaya sa pagdara sa satuya kaining istorya, kan transfigurasyon, no? Digdi sa nagpupun pa sa nakita sa Lenten season, ang satuyang simbahan pinapahiling sa satuya, kung ano ang objective, kung ano ang aim kaining panahon kan Kwaresma, na warang iba kundi ang transformation, ang pagbabago. Nanbut sabihon kayan, maabot an aldaw, nakitaman, mababago, matatransfigure, arog kaining nadangog niya to sa Ebanghelyo. Magiging kitang mga namamanwaan o syudadano kan langit, siring duman sa sinabi ni San Pablo, magiging kitang siring sa mga bituon, araw kay itong sinabi duman sa enot na pagbasa. Pero, giraray sa pagpapagirumdum sa satuya, maaabot na sana itong lugar na ito, kung sangunyan pa sana, nagaandam na kita. Si Tom Hoops, sarong author, nagsurat kang libro na The Rosary of St. John Paul II and the Fatima Prayer Handbook. Nagsurat din bagayon na essay na ang titulo, 5 Takeaways for the Second Sunday of Lent. Nasa hiling ko, magayunon na pagpapagirumdom kung nyata mananggad, iyo ini an gospel passage ang ipinagtatao pag ikaduwang Domingo kan Kwaresma. And allow me to share to you so sinurat kay ining author na ini. Sabi niya, sumang apostoles ngaya duman sa Ebanghelyo, ginibo, so pinagigibo man niya to pag nagaabot ang panahon kan Kwaresma. Duman baga sa Ebanghelyo, pinagistorya sa satuya na si Jesucristo dinara ang tulong disipulos. Sisay nga nito, si Pedro, si Santiago, asin si Juan, magtugang ini. Pasiring duman sa bulod kang Tabor, tangani na magpangaji. Asin si San Lucas, siya sana sa mga ebanghelista, ang nagsasabi kung ano ang pinag-uurunan ni Jesucristo, Moises, asin Elias. Sabi ni San Lucas sa sayang ebanghelyo, kang nagpapangaji da si Jesucristo, nabalyoso sa iyang lalawgon, asin sugubing niya, naging mapution.
Asin igwang duwa na bisita hali sa langit, ang kahuro ni Jesucristo, si Moses asin si Elijah, na nagpahiling sa saindang langit doon na kamurawayan. Asin nakipag-istoryahan kay Jesucristo manunungod sa kung ano ang mangyayari sa satuyang kagurangnan pag-abot niya sa Jerusalem. Kadaklan na mga autor napapaisip, nyata nga yata iyo ining tulo na ini, ang pinag-iba niya duman sa bulod, kang Tabor. Sarong santo si Saint Ambrose, nagpaliwanag kung nyata ta ining tulo na mga disipulo ang pinili ni Jesus na magsabay sa iya sa bulod kang Tabor. Enot da si Pedro, ninhuli ta si Pedro, siya su pinagkatiwalaan ni Jesucristo kan susi kan kahadean. So bago sila magtukad digdi, yaon baga sa conversation, hinapot ni Jesucristo sa paghuna nindo si Isay ako, si Pedro ang nagsimbag, ikangayaan Mesiyas, dangan pinagkatiwalaan si Pedro kay tung susi kan kahadean. Nyata ta si Juan yaon man, magirumduman po niya to, kan nasa krus si Jesucristo, asin magagadano na, yaon sa pamitisan niya ang duwang tawo, si Santa Maria, tapos si Juan. Asin si Santa Maria, pinag-entrust ni Jesucristo, digdi sa disipulos na sa iyang namumutan, si Juan. Dano nga ning sabi, babayi, uyaan sa imong aki, aki, uyaan sa imong ina. Asin pakatulo niya, tamanta si Santiago daan pinag-ibahan ni Jesucristo. Si Santiago, kung hilingon niya to sa istorya, kan mga santo, siya ang pinakaenot na naging obispo. Kaya ining tulo na ini. Sa madaling sabi, ining tulong characters na ini, they are the characters, the figures, the persons, critical or very important to the foundation of the church. Asin ang sa tuyang simbahan, pinagtataw sa tuya ining panahon kan Kwaresma, tanganing ma-eksperyensyahan man yato kung ano ang na-eksperyensyahan kay ning tulong disipulo duman sa bulod. And we are led to a place of prayer so that we can be united with God. And there Jesus invites us on our own 40-day exodus. Pangadua, sabi ni San Pablo, kita daa ang satuyang padudumanan, warang iba, kundi ang pagiging namamanwaan o syudadano kang langit. Siring duman sa duwang bisita ni Jesucristo sa bulod. Kung si Jesucristo pinili si Santiago, si Juan, asin si Pedro, ninhulit asinda sa mga representatives kang simbahan, pinili man daa ni kan mahal na Diyos si Moises asin Elias, tangani na magtaonin mensahe. Si Moises baga, kung magirumduman nindo, siya su pinagtauan kang 10 tugon. Duman sa bulod kang Sinai. Asin siya man su leader kan pinakaenot na Exodus. So hali baga sinda sa Egypt, si Moses ba kito ang leader. Asin man si Elias, iyo ang pinakamatibay na propeta. Duman sa daan na tipan, maski wara ining sinurat na libro, pero siya ang pinakamatibay na propeta. But there is one common denominator digdi sa duwa. Sululog nga ni Moises,
day nahanap. Maski gura no niya to basahon ang Old Testament, day nahanap ang lubnga ni Moises. Si Elias man, nadara sa langit sa paagi nin nagkakalayo na karwahe. Anbut sabihon man sa nakaini, both of them are citizens of heaven. Buhay. Duman sa lugar na luwas sa panahon na kung saan nag-eerok ang mahal na Diyos asin ang sayang mga angheles. Si Moises asin si Elias, yao na duman sa lugar na kung saan paduduman ng taman daa. Magayunon sa pagpagirumdom sa tuya sa ikaduwang pagbasa. Our citizenship is in heaven, and from it we also await a Savior. Pinagsabi pa ni San Pablo na sa tuyang hawak ngaya, ining hawak na malalapaon, magiging siring duman sa hawak na mamurawayon. Ay, asin iyuman iniyan pinagtuturo sa tuyakan sa tuyang katekismo. That the bodies of those who share in Christ's victory will be glorified. Magiging siring da kita duman sa duwang bisita ni Jesucristo, si Moises asin Elias, sa bulod kang Tabor. Magiging siring kita sa sainda. Paano? Iyon ang pangatulong punto. Ito daang daan na tipan na nagkausa kung papaano ining si Moises asin si Elias maging mamurawayon. Iyuman daan gigibuhon kan mga sakramento sa satuyang buhay digdi sa daga. Kung nagdadaw kitang maray duman sa enot na pagbasa, mapapaisip kita, nyata daw ito ang pinili na pagbasa. Duman pa no sa pagbasa, sa enot na babasahon, nadangog niya to kung paano nagkaigwan in covenant ang mahal na Diyos asin si Abraham. Kay itong panahon, ang covenant, ang kasunduan, ginigibo siring duman sa pinag-describe sa enot na pagbasa. Anong nadaog niya to duman sa enot na pagbasa? So mga hayop, pinagbaranga sa duwa, asin mag-inibong sa wala, the other half duman sa tuo. Asin suduwa na magkakaigwanin covenant, malakaw duman sa tahaw. Asin ang pagkasabot kay ito, kung si Isay ngaya, ang magpalyar sa agreement, magiging araw kay itong mga hayop. But sabihon, magagadan man. Asin ano ang very important na nangyari duman sa enot na pagbasa? Si Moises, day man nag-cross. Ay si Abraham, day man nag-cross. Si isa-isa na so naglakaw, duman sa tahaw kan binaranga na hayop. Ang Diyos sana. Ang Diyos sana. And this shows the initiative of God when He made the covenant. It means that God is reaching out to us, not the other way around. Ining agreement, ining covenant kang mahal na Diyos asin sa satuya, this is not a quid pro quo arrangement na kung saan kitang mga tao nagtataukan sa tuyang pag-iyo kang sa tuyang allegiance sa mahal na Diyos. Asin binabalsan sa nakang mahal na Diyos, bako araw ka iyan. It is out of the sheer generosity of God. Kitang mga tao, we do not have anything to earn it.
ang kaypuhan talang gibuhon, isa buhay, suparte nyato. Which brings us to the fourth point. Ano ini pang-apat na pinagsasabi sa tuya? Pinagtatawan actually kita din mga practical na advice kung paano niya to isa sa buhay ang sa tuyang Kwaresma. Ang Kwaresma, mga tugang, tinatabangan kita tanganing mag-focus ang sa tuyang buhay sa cross ni Jesucristo. Tanganing namamatian man niya to, ma-experiensyahan man niya to, ang sa iyang pagkabuhay liwat. Kita bagang mga tao, we tend to live for comfort. Kung ano ang mas pasil, dumana. Kung ano ang mas komportable, dumana. But our readings for this afternoon paint a picture of how we should live our Lenten observances. Pangapudan that we should no longer live attached to earthly goods, but as it were, attached to our goal. Dapat bako na kita focus sa kung ano ang makukuan niyato sa buhay na ini para sa tuyang benepisyo, kundi sa pagpadakula kan pamilya kan mahal na Diyos. Sa paagi nin pag-imbitar, sa paagi nin pag-welcome, nin mas kadakol na mga tao. Kung minsan nangingiturog kita digdi sa panahon kan Kwaresma, tahalawigon baga, ano ngayon, Father, every Friday ngayon pala, hindi ako pwedeng magkaon ng karne. Sometimes we become slack. Sometimes, day niya to aram pong pasain ang satuyang direksyon. That it is as if that the season of Lent is dragging us. Di kita mahandal. Arog man kanso nangyari duman kay Pedro, kay Juan, asin kay Santiago, piriruto na. Piriruto na ining mga disipulos daily. But they woke up. Sabi sa tuyang ebanghelyo, Peter and his companions had been overcome by sleep. But becoming fully awake, they saw his glory. And the two men standing with him. Asin ano ang sabi ni Pedro? Maestro, maray pa, magibo kita ning tulong payag-payag. Para sa imo, saro para kay Moises, saro para kay Elias. Okay ko ta na su plano ni Pedro, pero sala so sa iyang plano. Peter wanted to make this mountaintop experience his home. Kasi nasabutan niya to kung nyata. Peter wanted to stay there forever. Peter wanted to experience the heavenly light. Aram niya to ng satuyang kinaban di Pisilon na lugar. Aram niya to ng satuyang kinaban pakatapos kan kaugmahan, masunod ka iyan, bako na maugma. Day nagdadanay na kaugmahan. We feel that we want more because we were made or we are made for more. Gusto niya to ma-experiensyahan ang pagkamuot na daing kondisyon. Gusto niya to ma-experiensyahan ang kagayunan, ang salud na daing kondisyon. Gusto niya to ma-experience ang karahayan as in justisya na daing kondisyon. We want to be really and truly home. But we are not in heaven yet. We are meant to encounter Jesus and hear His instructions and go. That is why we are still in Exodus. Iyo ini ang rason kung nyata, we are on the move. Yaon pa kita sa pagbaklay. Which leads us to the fifth point. Ang satuyang Santa Misa. Sarong interesanteng pangyayari ang nadawog niya to sa Ebanghelyo
kang nagtatarampada si Pedro, igwang nangyari, sarong panganuron, nagpahiling, asin natakot sinda, kang yaon na ang panganuron. Cloud. Asin sa laog kang cloud na ito, igwang boses na nagsabi, iyo ini ang sakuyang namumutan na aki, magdangog kamo sa iya. Sa laog kang Santa Misa, we experience the same thing. Nahihiling niya to si Jesucristo, siya mismo, sa forma kay itong ostya. As inadadaog niya to ang satuyang mamumuto na Ama, digdi sa tataramon kan mahal na Diyos, na pinagpoproklama sa mga binasa. Ang pamibion niya to lugod ng unya na panahon na ini, siring duman sa hinahagad kan sa tuyang Ama, na magdangog kita kay Jesucristo. Hagadon niya to na lugod kita maging mata sa presensya kan mahal na Diyos, digdi sa Santa Misa. Asin magdanay kay Jesucristo. Narumduman ko lamang sinabi ni Father Anthony de Melo, sabi niya, sa pamibion niya, na sa hiling ko araman nindoy ni, it is the prayer life of an old man. Sabi duman sa pamibion na ito, I was a revolutionary when I was young. And all my prayer to God was, Lord, give me the grace to change the world. As I approached middle age and realized that half of my life was gone, without changing a single soul, I changed my prayer. Lord, give me the grace to change all those who come in contact with me, my family and friends, and I shall be satisfied. But now that I am old and my days are numbered, I have begun to see how foolish I have been. And my only prayer today is, Lord, give me the grace to change myself. If I had prayed for this right from the start, I should have not wasted my life. Ngunyan na panahon kang Kwaresma, iniimbitaran kita, nasaksihan ining transfigurasyon ni Jesucristo. Tanganing kita mismo, mabaguman sa paagi kan grasya kan mahal na Diyos. Hagadon niya to sa Santa Misang ini, maging bukas kita sa posibilidad na iyan. Tanganing day masayang an sa tuyang buhay, kundi magkaigwanin buhay na pano, asin man may kahulugan. Amen. Matindugpuan ka, boss. Sa tuyang ipamibi, an sa tuyang pagtubod, kita ka, boss, nagtutubod ako Sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin kandaga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya kagurang nanta, ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag ki Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa paropakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasaanan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Sa bulod din Tabor, nagsabi ang Ama kay Jesus, inanamumutan kong aki, himatean nindo siya. Bilang mga namumutan niyang aki, masarig niya itong idulot sa iya, an sa tuyang mga pangangaipo, an sa tuyang simbag, kagurang nan hinanyuga, an sa mong pamibi. Kagurang nan hinanyugaan sa mong pamibi, tanganing an mga pamayokan simbahan, magbanaag kan mamumuto na presensya ni Kristo sa saindang mga paarog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing sa laog kan Kwaresma,
Ikapahiling niyato an kamurawayan kan Diyos sa tuyang mga marhay na gibo, asin matinaong paglimos. Ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamibig. Tanganing an mga yaon sa tunay na katibaadan, na malagalag sa tamang dalan, hulikan sa indang mga kakundian, makagamiaw na sinda may hiras sa kamarawayan, susog sa panuga kan Diyos, ipamibi niyato sa kagurangnan. Tanganing ang gabos sa naghelang asin mga biyadi, makapasan kan sa indang mga krus na may isog buod, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamibig. Tanganing an mga namumutan niyatong gadan, makahiras sa kamarawayan ni Kristong nabuhay liwat, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan na nyugaan sa mong pamibig. Sa tuyang man pong ginomdomon, an sa tuyang mga personal na kahagadan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, ako ay ning mapamibi na didudulot mi sa pagtubod. Panuaan sa muyang puso kan pagkamot mo, asin padanayon mo kaming maimbod sa Ebanghelyo ni Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturya kan Eucharistia. Magpamibi ko mga tugang, tanganingan sako, asinan sa indungatang, makumalugod, kan Diyos samang makakamhan. Ako on malugod kang kagurangnan ng atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, namimibi kami, nining sakripisyo, maglinig kan sa muyang mga kasalan, asin sa pagselebrar kan Fiesta Pascual, magpabanal kan hawak asin kalag, kan sa imong mga paratubod, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Tutong maninigo asin dapat, matano sa sin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa in, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kapinatanidan ang mga disipulos kan sa iyang kagadanan, nagpahiling siya sa inda sa banal na bukid kan sa iyang kamurawayan. Tanganing pati sa mga pagsaksi kan tugon asin mga propeta, ipasabot na huli kan pasyon, makakamtan ang kamurawayan in pagkabuhay liwat. Kaya kaiba kan mga virtudes kan kalangitan, padagos kami nagseselebrar sa imo sa daga, kan sa imong kadakulaan, daing muntok na nagrurukyaw.
Kagurangnan ni ganagadan banal, burabod nin gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagod sa pasyon, nagkuha siya ng tinapay, asin pagpasalamat binakini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, magako kamo gabos, asin magakan kini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagwanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. At pagkagadan mo kagurangan, ipinapangaretalya mo. At pagkabuhay mo liwan, ipinapahayag. Sagod na ikaw magkatong, sagod na ikaw magkatong. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tirapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nagikimahera kaming nagarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Ginumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa muyang Santo Papa, si Francisco, asin kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man ginumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kay tupa na kapagayagaya sa imo, magganigong maging keras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa akimong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kad Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kang Diyos no nakaugalian, na ngahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo. Pagtatungan kahadean mo, mangyari ang mo't mo.
Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya moan katoninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maumang paglao masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas sa imo ang kahadean, asin at kapangyarihan, siringanan kamurawayan, sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinataw ko sa Indo, hare paghilingan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siyang patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. An katuninongan kan kagurangnan, danay namapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kita kan tanda nin katoninongan. Peace be with you po. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Kaheraki kami, kaheraki, kaheraki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami, o tawi, in katoninongan. Mga tugang uyaan, Kordero kan Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa nasinan sa kong kalag mga umay. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Banal ng
Maluhod po para sa pamibi sa Jubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso. Magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami da mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi, magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan magliliwanag sa paman. An biyaya kan Jubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. Ang siring na biyaya magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos. Sa saimo sa moyang Diyos, banal sagod paman, ang kamurawayan asin kaumawan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tukaw tabi. Mamibi kita. Kagurangnan kami nag-ako kan mga mamurawayo na misteryo, naghihinguwa sa pagpasalamat sa imo, tamantang uya pa sa daga kami tinugutan mo dawa ngunyan na makisumaro sa mga bagay na langit nun. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw tabi. Magkakaiga po ni ikaduwang kolekta para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang parokya. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot sa 39,432 pesos and 75 centavos. Anaambag po siring na oras kan misa, 5,968 pesos and 65 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 10,289 pesos and 35 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Nagpuo naman po ang Via Crucis kanakaaging Marso 7. Iniimbitaran po ang gabos na magpartisipar kada Biyernes sa oras na 6 sa pagkahapon. Mauti man pong pasalamatan ng mga nag-donate kanakaaging semana. Tulong anonymous sa tig 1,000 pesos, anonymous 900 pesos, duwang anonymous sa tig 500 pesos, Ray Gianan 2,000, Ruth Atento and Family 1,900 pesos, Miliete Dan 1,000, Sabrina Santillan 600, GCash 671 pesos and 67 centavos, Edgar P. Valencia Jr. 500 pesos, Maris Montemar and Kenneth Demoyo 500, and Sherry Ann Ante 400 pesos. Diyos mabalos po. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukuan mga payos sa pagbendisyon. Kagurangnan danay na bendisyoni an sa imong mga paratubod, asin gibuwas sindang siring kaimbod sa marhay na bareta kan bugtong mong aki. Kaya lugod bakaya dindang padagos na magmaawot, asin maugmang makaabot sa kamurawayan, nan kagayunan niya pinahiling sa mga apostoles, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Bendisyonan ka mukang Diyos na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw ka mo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Isisa'y mananabubuhay para sa sadiri lamang. Isisa'y man ang nagagalan para sa sadiri
Good afternoon po.